Kiedy ptyche miałe zdęk i wiesely miało bec, to nie było kłemły nawet łestac brytką i brytmana. Kły robece zgniły dechę, zrobić to i zrobić no, a to leno dało ciec, jak sa przekrzykałe ptyche, jos jest wielkie gryzna zyna, jos jest wielkie mole karl. Tak sa kłeźdi głosno dzar, aż tu w chałupie leska stana, a tam bełe ju i zajci, a i wyłci trzeba wiedzieć. Błełeni nimiele dysci, nimiele przecim sedzec. I sa łezwałe na leska w tamtym ścierkły tyma słowi. Rysplestajte myja pajzą, bondo wossa dajsko. Ale wa, co to czeje ta, wasa niczym nie isceta. Dolmaczęk wama płedywum, ale bandze brzedci słówkłe. Rzec wa moja rozpłaszczeta, kłelni zasadnieta. Nej jak ja rozpłaszczele, jakłe spłeśło. Młodym zdrówkłe. To bełoły drzewianów, brat. Le drzewia nie wedzina, ale i do przódkły płeszeć świat. Ptoś ich wiesołów ju nima, kłeźdi welny weli związci, bo to wes, siakej piestrząg, wez do pasy i te łebrunści. Czorny miasta, miasto lasów, czorny, ale rozswiecony, merka ma skrzący ma i tyma kachla ma w rankach, magenty, cejany, wszetechny ma nełeny, a to wsiedkłe je niechrzczony, zdzinie w pieczelnych mankach. Dali taksa równak zdyży, że fele je chłecty dysci. Tej słechita co wum płewiem. Nad lesyństwa pleścią, że wecygnałe ju z gardów dzeci wnetka wszesci, ale na ich leże wlyzą, tak na moich stronach wieszczą, belny doczezne nadysci, wastłe lese, a ich liści. Jak jo szedł jednigłe razy, cip mnie w młyskły piękno grzemił i procesor przebaciwył wit rozdać klatę na przemił, błe mnie wszczypią pióra gryfa. Przeszło mnie co z razy droga i żem rychtich tej łeniemił. Les, a ja ci duży. Jem sa zabawił w szeryfa i mojego głosu użył. Halt, te lesy, pójle ty sa. Ale to była ta leska i mnie płesłała tej kłysa. Wejle, co to? Leska z lasu, czy to jako jelesinka? O, przed taką latawicą te mnie barnie łomatinka. Ale przejąłem wezwanie, zakrzyknął płedrzewiańskły. Ty mnie pykosy ja pajzą daj pynary wlecky lajsky. A ta łena do mnie idzie. Jeso myśla, dochrzylony, zarysiu mi zleci z peska. Nie byłem jabe na leska znac drzewiańści przegrzeszony. Łena szła so, puta w puta. Beła krodzy z kłeźdim sztuta. Tuś bied karści dość fernuta. Ciberleska ciberie, bo i łena wspłemyguny, kły sasła, kły mieszła. Moja platka rozderguny. Tede pój, tere biuj, krzykał jem do lesci. Zdenku nie planował jem, to mnie na co jaci dysci. Jozys wielkie mole karl, twój parobk zamołuj na to. Rysplystaj myja pajzą, chłopie. Dziś zapłacisz za to, że halte je śmie, królewą, te wieczoru i te miasta. Bo ju nie jem bele seka, ju jem leska, mi ono dziasta. Ale na co mum rozpłaszczec dziastuś, dys ci nie brekuje. Co kłemu je namieniony, a kureśce, jozis tyja. Rzucała sanami rys, robia unik. Czuj ta wszesce, jak jem ja le wslitki trzys, rozpłaszczała sa do razy, dyska weszła jak złe brazy, szedł jem dac na zapłewiesce.